Mo to laibuma. Mo chini laibuma kwthang. Tini je TTAADC je tini chwng manmani, oboni uklogo kwbangma bini laibuma tongo. Chini anse swkang sai thangnai chini borom gwnang Monihar Debbarma, TWF ni president sai kwlangkha. Belai kha khamse sere ma tongo. Tini chini bwskango borom gwnang Samacharan Tripura hai borok, ang khe borokno thwiplaiya se. Chini thwiplaiya Dhra Kumar Reang song, chini thwiplaiya Rabindra Debbarma song, tai chini kwthang bo tongkho chini borom gwnang Horinath song. Taibo chini oro o TTAADC mana thangtani chini borom gwnang chairman, borom gwnang Jagadish Debbarma, borom gwnang Chandrodaya Rupini, borokni belai kheno obodan tongo o jaga. Tini chwng Sixth Schedule o je manmani o din wngkha norok jotono sio chini Bharatni Songbidhano swikriti rijakmani sal. Je Sixth Schedule mo sara North East o 10 ta TTAADC hai khe Sixth Schedule tongo. Amoni bisingo Tripura bo kaisa. Haiphano Tripura ni kahini belai kheno kotor. 1967 ni simi no totkalin TUJS, TSF, tai Nari Bahini, TUKS rok. Sara Tripura ni nasikmung. Norok jotono sio chwng salsa oro majority tongmani chwng salsa minority, tini minority wng thangkha. Aphuruno chini je okrarok, borokni uansukmung, borokni nasikmung srai srai saimanwi tongo. Chwng chini hao tongwino chwng bui bai satok pitok khaijagwi tongkha. Chini ha kwmai thana digi wng tongkha. Chini culture kwmai thana digi wng tongkha. Chini custom joto kwmai thana wng tongkha. Aphuruno Tripura rajyo o chini TUJS ni andolon ni netrite, chini okrarokni netrite, muya chanai budok chanai hinwi chwng thansa khe andolon khaiwi 1984 o chini o Sixth Schedule ni constitution o inclusion khaijakmani. Tini chwng TTAADC kwrwi hinkhe, chini o TTAADC je o je Sixth Schedule je chwng manmani, obo wngkha chini rokha kobos. Chwng saimano chini rokha kobos. Tini jodi chwng TTAADC kwrwi hinkha hwnkhe, na separate state chwng sani mankhamu, na Greater Tipraland chwng sani mankhamu. Tini chini okrarokni je langma cholangkha, ang borok tini o din hai tini borokno belai belai kheno ang noman khaio hai khe borokno tini ang belai khe muito khaina muchungo. Tini omo haini dino chini hasteni borok rok chwng jotono thansa jora. Chini je TTAADC khaijakmani yagulo bo, Sixth Schedule rimani rijakmani yagulo bo, chono je rohorjakna tongmani, chini je constitutional je chwng rights mana tongmani, tini chono deprive khaijagwi tongo. Tini TTAADC o funding rohorjakya. Chini tini TTAADC hapango development ni kuno nomna rohoya borok. Sabo rohorya hwnkhe ichha khaino sorkar rohoya. Ang bagwi tini ni hai dino direct funding belai kheno dorkar. Tini ang kaisa jonosabha o khnakha. TTAADC song 2000 chakri phuji ko police chakri tlangnani bagwi kok rijak tangwi tlangya hinwi sa. Chwng 2000 ya 5000 phano tlang mano, jodi kendro chwngno direct funding rohorkha hwnkhe, jodi rajyo sorkar onumodon rikhe, chwng 2000 ya 5000 tlang mano hai je o takhukno ang sana muchungo. Tini haino chwng thansa khe, thansa khe andolon khainani jora. Borok khe sudu Tipra Mothano simi tini blame khainai. Amotwi nirbachoni istihar, nwng jodio sana muchung khe je sorkaro tongo nwng, nwngbo kagwi phaidi ta. Nwng kha tang kagwi phaimaya. Tipra Motha kakna ready tongo, nwng tang ready nwng salagya. Sara glak. Tamni bagwi post and position ni lub ni bagwi sara gya. Chwng sai tongo, chini je Tipra Motha je agreement Tiprasa Accord khaimani, chwng hapango chwng ereng ereng thangya. Chini accord chini bubagrani netrite je Tiprasa Accord khaikha hai se. O Tiprasa Accord ni bagwi chwng sorkaro thango. Chwng oro norok hai BAC chairman chanani bagwi, oro BAC chairman chanani bagwi chwng o jaga sorkaro thangmani ya. Ang bono sana muchungo, norok khna khna tini o, tamo wngkha mano Agartala o kaisa party ni gathering. Sixth Schedule manmani chini okrano appreciate khaina nango. Obo kintu borok thani kwrwi. Tamni bagwi Tipra Mothani sejakna bagwi. Tipra Mothani dara tei borokni party chikon norom kha po, borok tini MDC maliya, MLA maliya. Bahai khe manai ba? Chini Bubagra soyong sai tongo. Chini Maharaj tini bo chesta khai tongo. Bo sak sak kono montri wngya, MLA wngya wi, tini bo chini borokni bagwi fight khai tongo. Obo norok nukla, norokni mokol wngkha, party thobwi nakha, nok tei nukliya. But 14 lokho Tiprasa rok tini bo nugwi tongo, bwskang dino bo nuknai, ekmatro Bubagra chini bagwi fight khai tongo, omo bastob ebong omo kwbwi Bubagra chini leader hai se khai tongo. Oro 2-3 hajar borok tlang thangbaino Tipraland man thang ma tongjago. So thanjaknani nango. Ang borokno hamya sana muchungya. No nukna. Tini bo Tipra Motha rok chini Tiprasa accord khaimani direct funding rohornani bagwi VC election ni ang chwng tini fight khai tongo. Kendro o thangwi Delhi sorkar bai malaiwi Tiprasa accord no implement khainani bagwi chwng tini pressure rio. Phiyaba durbhagyo, phiyaba durbhagyo tamo? Chwng sanmani tai kaisa party thangwi Delhi o thangwi saio, 125 amendment bill pass khaikhe, TTAADC no direct funding rikhe, Tiprasa accord implement wngkhe Tipra Mothani phan raknai se hwnwi ta khaidi thangwi saio. Oboni proman 2 din swkang nukha. 2026 naki sorkar phaikhe se 125 amendment bill pass wngnai. Are gordo. Karbi Anglong o saboni power tong? District Council, BJP ni wngna ble. Bodoland o saboni power tong District Council o? BJP ni wngna ble. Dima Hasao saboni power tong? BJP ni wngna bla? Ha? O District Council o Sixth Schedule. Mo 10 ta District Council ni bagwi 125 bill pass khainai jodi Tripura ni bagwi simi ya. Tiprasa no tai bwswk thokai sinai sade. Borokni manifesto rijak. Kintu manifesto ni kono dam kwrwi borok. Tiprasa no vote bank ni bagwi, vote phaikhe boitorni par khainani bagwi mitha protishruti riwi Tiprasa no thokai nai. Tini ang o kok sana tongmani ya. Khe borokni kok nugwi tini chini TTAADC achaimani sal hai khe manmani sal tini chwng o kok ma sa. Tini ni hai dino chwng ma sanai. Chini je odhikar, jodi chwngno odhikar ya khe chwng odhikar no sepregwi manai hai se, chwng segwi manai hai se. Nono kebo kebo phai phai. Ami thansa bai tongnani dorkar. Aro party colour cycle nani kwrwi. Tini ni hai dino BJP phan khaitung, IPFT phan khaitung, Congress phan khaitung, Tipra Motha phan khaitung, chwng thansa khaiwi TTAADC 125 amendment bill pass ma khainai, direct funding marinai, VC election ma khainai, obo jotoni demand tongnani dorkar. Chwng tini proudly bhabe chini Bubagrano chwng tini hambai mario. Ei Bubagrani netritwe, chini Purno Chandra Jamatia CM ni netritwe, chini chairman ni netritwe, tini TTAADC hapang song Sixth Schedule Day ni bagwi tini holiday ghosona khe. Norok bo to sorkar tongkha, tani norok khaimaya. Moro ADC no hamjak hwnwi tini TTAADC manmani sal, o dinno twi meeting khai buino kutu. Bwkha kuar mangnai, bo se raja bai batai phu. Raja hao achuk tongma phan bwkha achuk maya phu. Bo to raja bai challenge nai. Raja bai challenge nai nini khomota kwrwi kho, takhuk. 186 number raja, o raja ni hani bubagra hai se. Bubagra bai challenge nainai phu. Imang phan tanuk di. O chini kaisa village committee ni borok suti bangya, bo se tini challenge naijak ti. Agartala o 2-3 hajar borok langma khaino chini rakha, rakha ni tong hojagwi tongo. Nwng rakha ni tamo nai ba nini dabi simaya. Todo sarak assembly o kono kok. Tipra Motha, chwng tini bo ready tongo, khwna bo ready tongo. Norokni kok bai chwng oro, chwng phasa khlainai. Chini bubagra tongo, chini party ni supremo tongo, chwng jotisto chini nai tongo, chwng kendro bai kok sai tongo tini bo haino TTAADC chwng bahai khe teibo development khai mannai, chwng teibo oro bahai khe kaham phan ri mannai, chwng tini bo chesta khai tei Greater Tipraland chini dabi tongo, thinang bo tongnai, ulo bo tongnai, chwng mayasa songram khainai, chwng kunino skip khai glak hai se. Hajan takhuk tei bukhuk song, jara nai tongnai rok nono mono maso, amtwi hai masa musuni kok khwnai kunu bokhorogo ongko danani kwrwi. Chini bubagra, chini bagwi fight khai tongo, chwng oboni bagwi chwng bubagra logi rinai, bubagrani bagwi chwng samung khai tongo, chwng bubagrani warriors. Kaje tei ang kok salia, tinini din, chwng tini jotono khatung khajak khaiwi, chini Sixth Schedule mamani dino, jotono chwng tongtholai, chathalai khe chwng tonglaino chwng par khainai hinwi. Mo chini bagwi belai kheno proud movement. Ang bagwi joto khan.